kepadaku. Maha suci pemilik kehendak yang tidak bisa diingkari, pemilik kerajaan, kebesaran dan keagungan. Ya Allah, ampunilah segala dosa dan kesalahanku seluruhnya. Ya Allah, cukupilah aku, tuntunlah aku pada kesolihan amal dan akhlak, karena sesungguhnya tiada yang dapat menunjuki kepada kesolihan dan yang dapat memalingkan dari keburukan, melainkan Engkau. SAS FM, sejuk bermakna. Woke up with the light, a sky so blue upon my eyes. With a thankful heart, today is another brand new start. I feel so positive, just wanna do my best and show this world I'm living in all of the love that I can give. There are many things that I can do, many things, yeah, that can make me feel so close to you. Within my heart can't be removed. Within my heart when I'm loving, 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 loving you. Yeah, yeah, yeah. Oh, every day's a good day. I put my life in your hands, Allah. You will always lead my way. Oh, every day's a good day. I give my life to you, Allah. You will always lead my way. I love this morning breeze, love how it can revive my soul. I'm so glad to be surrounded by the people I know, filled with happiness. Just wanna give my all and be all that I can be. Share all my love and energy. Yeah, how many things that I can do, many things, yeah, that can make me feel so close to you. Within my heart can't be removed. Within my heart when I'm loving, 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 loving you. Yeah, yeah, yeah. Oh, every day's a good day. I put my life in your hands, Allah. You will always lead my way. Oh, every day's a good day. I give my life to you, Allah. You will always lead my way. سبحان الله ملك الكون، لولا فضل الله ما كان يكون. وكلت أمري ديما وكل يوم لله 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 لله. سبحان الله ملك الكون، لولا فضل الله ما كان يكون. وكلت أمري ديما وكل يوم لله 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 لله. Oh, every day's a good day. I put my life in your hands, Allah. You will always lead my way. Oh, every day's a good day. I give my life to you, Allah. You will always lead my way. Oh, every day's a good day. I put my life in your hands, Allah. You will always lead my way. Oh, every day's a good day. I give my life to you, Allah. You will always lead my way. Kini saatnya kita ikuti talk show interaktif di SAS FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, langsung dari lantai dasar Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya. Inilah 107,5 SAS FM
bermanfaat, menghibur, dan syar'i. Alhamdulillah sahabat, saya Alik A3 di Gatekeeper Hani Mufida. Kita kali ini berjumpa di program Sosio Kota. Nah, kita sudah bersama narasumber tetap kita ya di Sosio Kota, yaitu Bapak Insinyur Haji Sigit Susiantomo. Beliau pimpinan di Komisi 5 DPR RI. Baik, langsung kita sapa beliau sahabat yang saat ini tepat di depan saya. Assalamualaikum Pak Sigit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat Mas Alik. Sehat. Pak Sigit juga sepertinya sangat sehat ini kayaknya Pak Sigit. Mau cerita tambah berapa kilo nambah ya. Kayaknya nih membahagiakan ya kayaknya bagi Pak Sigit ya ini masa-masa ini ya. Maksudnya itu tahun ini tahun yang bahagia nih kayaknya Pak ya. Oh iya, tahun yang berat saya kira. Oh, berat ya Pak. Berat, berat bagaimana perjuangan untuk membangun sebuah negara yang kuat ya, rupanya berat, tidak bisa dari inisiatif orang per orang atau hanya partai politik, tapi harus dukungan dari seluruh elemen masyarakat ya. Masyarakat termasuk yang masyarakat yang paling bawah. Iya. Kalau memang kita ingin maju, berubah jadi negara yang maju ya, sejak dari rakyatnya yang paling bawah ya. Bapak-bapak pemulung, bapak-bapak tukang ojek, bersih itu barangkali tukang becak, tukang ojek, tukang ibu-ibu pedagang kaki ini, semangatnya harus semangat Indonesia. Buat tidak bisa hanya elit-elit saja. Kalau elit-elit kita mengandalkan elit, khawatirnya nanti elit-elit punya agenda A, rakyat punya agenda B, nggak nyambung jadi. Saya kira ini tahun peralihan yang berat saya kira. Gitu ya. Baik, sahabat, di sini Anda boleh interaksi ngobrol bersama Pak Sigit di sini ya. Ya, kita ngobrol santai saja dari Sabtu ini. Silakan Anda langsung telepon di sini 8297299. WA kita di 0812306345. Ya, sembari kita ngobrol-ngobrol. Nanti kalau ada mungkin yang bertanya dapat rezeki ya, satu penanya nanti berkesempatan untuk mendapatkan hadiah ya dari SAS FM begitu ya. Silakan Anda sampaikan di sini. Ini live sahabat, langsung dari studio 1 SAS FM. Baik Pak Sigit, ini yang ramai-ramai juga kita diperbincangkan ini ya. Dua hal nih Pak Sigit. Yang pertama itu terkait tiket pesawat Pak. Itu yang masyarakat masih mengeluhkan mahal. Kemudian yang kedua ini juga terkait penyesuaian tarif ojol ya Pak ya. Ojek online. Nah, terkait tiket pesawat ini Pak, yang kemarin juga mendapatkan keluhan dari masyarakat tuh kok mahal ya. Akhirnya ada beberapa itu yang mereka beralih ke angkutan lain begitu ya. Termasuk angkutan darat, dan juga ada yang di laut itu dengar-dengar agak meningkat gitu Pak, yang beralih ke angkutan laut. Nah, ini bagaimana terkait hal ini Pak? Baik Mas Alik, sebelum menjawab pertanyaan Mas Alik, saya tadi bilang ini tahun-tahun peralihan yang berat memang ya. Tapi saya senang bisa ketemu dengan Mas Alik, ketemu dengan sahabat SAS FM ya. Dan saya di sini disuguhi dengan jahe. Ya, jahe yang rasanya mungkin khas. Baru saya temukan di studio SAS FM. Jadi walaupun tahun-tahun berat, tapi dengan kita minum jahe gitu rasanya jadi ringan semuanya. Gitu ya Pak. Iya, dan pertanyaan pertama termasuk pernyataan kelas berat itu masalah tiket ya. Tiket ini mungkin juga sahabat sudah masih ingat ya. Sudah saya sampaikan, mungkin ada sekitar 3 bulan bahkan 4 bulan yang lalu. Kita diskusi tentang tiket ya, bahkan dengan pemerintah saya mengatakan, bukankah ya semua komponen untuk menurunkan harga tiket atau untuk merekalkulasi lagi berapa tiket yang layak ya, pada maskapai itu kan semuanya di tangan pemerintah. Kami pernah mengundang seluruh direktur utama maskapai penerbangan di Indonesia, mulai dari Garuda, Citylink, Lion ya, kemudian Sriwijaya Air ya, sampai Air Asia kami undang.
Kami tanya kepada mereka, apa yang menyebabkan atau apa komponen harga yang menyebabkan tiket Anda mahal? Lebih mahal tiket Anda daripada tiket di maskapai penerbangan asing. Kalau kita ke dari Jakarta ke Seoul ya, dengan Jakarta ke Jayapura itu lebih mahal Jakarta Jayapura. Ya, Jakarta Seoul PP mungkin 7 juta ada masih ya. 9 juta, tapi Jakarta Jayapura itu 12 juta, Mas Alik. Iya. Nah, ini di negeri kita sendiri, apa yang menyebabkan harga itu mahal? Kami sudah tanyakan dan mereka mengatakan bahwa 40% dari komponen harga kami, Pak, itu untuk membeli aftur. Ya, jadi beli bensinnya pesawat, ya, itu 40%. 40%. Jadi kalau harga bensinnya pesawat itu murah, kami bisa murah, tekan harga gitu. Kemudian antara 10 sampai 15% ya, itu harga under deal, pajak harga under deal. Under deal kan karena mereka menggunakan pesawat buatan Amerika, Boeing, ya kan? Ya. Mereka menggunakan pesawat buatan Airbus, Eropa, buatan Jerman, Prancis, Inggris, ya kan? Maka under dealnya impor. Nah, pajak impor ini tinggi, Pak. Itu mereka sampaikan. Ya, jadi aftur, pajak-pajak, ya, itu yang membuat harga tiket ini tinggi. Nah, jadi semuanya ya, siapa yang mengatur pajak? Menteri Keuangan, Direktur Jenderal Pajak, Ditjen Pajak. Siapa yang mengatur aftur? Menteri SDM, harga aftur, Menteri SDM. Pak Yonan, Menteri Keuangannya Bu Sri Mulyani. Semuanya di pemerintah. Lah tinggal Bapak Menteri Perhubungan koordinasi saja dengan Pak Yonan, Pak Bu Sri Mulyani, bagaimana caranya agar tiket. Ada lagi Menteri BUMN karena yang membawai maskapai penerbangan nasional, ya, flag carrier itu adalah Menteri BUMN. Jadi ada 4 menteri, tinggal kumpul aja bagaimana ini bisa enggak gitu. Kalau memang aftur ini impor, ya bagaimana aftur ini kita bisa produksi dari dalam negeri agar bisa bersaing dengan luar negeri kan gitu. Kalau impor kan otomatis, kalau impor dari Singapura misalnya, otomatis Singapura lebih murah dong daripada kita, ya kan. Tapi kalau kita bisa produksi sendiri, mungkin kita bisa bersaing dengan aftur dari dari Singapura. Ya. Itulah sebabnya Pak, harga kami tidak bisa, kata mereka, harga kami tidak bisa lebih murah daripada harga maskapai asing. Kenapa? Maskapai asing beli afturnya dari Singapura, seperti Air Asia, ya. Lebih murah. Makanya Air Asia lebih murah, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau ke Jakarta naik Air Asia lebih murah daripada naik Garuda. Iya. Ya. Tetapi kalau penerbangan domestik itu diserahkan kepada asing, akan hancurlah maskapai dalam negeri nasional, gitu. Lalu kalau maskapai nasional hancur, PHK yang disebabkan oleh pemutusan hubungan kerja dengan pegawai-pegawai lokal akan semakin besar. Akhirnya pengangguran. Jadi cara untuk menekan tiket atau harga tiket agar murah bukan dengan mengundang maskapai asing untuk ikut bersaing di sini, hancur maskapai nasional. Bisa dipahami ya, Mas Alik? Ya, bisa, Pak. Ya. Jadi kalau untuk menekan harga, ya afturnya murahkan. Pemerintah bikin refinery yang bisa mengolah minyak mentah menjadi aftur, sehingga afturnya murah, ya. Bisa dipahami ya. Terus kalau perlu, karena penerbangan transportasi ini biayanya juga dipengaruhi oleh pajak-pajak impor, barang-barang impor, untuk barang-barang strategis, ya mungkin harus dikasih diskon atau ada subsidi, ya, sehingga harganya turun, bukan mengundang maskapai asing. Kalau mengundang maskapai asing selesai, belum lagi masalah kalau maskapai asing keselamatannya bagaimana. Ya kan, kita nggak tahu juga attitude dan etos kerja orang asing. Kalau
di negara mereka baik, belum tentu di negara orang lain dipikirkan ini mereka cuma kerja aja kan, jadi semau-maunya ya kan. Lain dengan kalau yang kerja bangsa sendiri, ini masalah keselamatan mereka hati-hati banget gitu kan. Kalau orang asing bisa-bisa ya asal saja jadi ini sudah 4 bulan yang lalu kita diskusikan, tapi sampai sekarang masih belum ada harga tiket juga masih belum. Jadi saya kira mungkin butuh waktu, pemerintah minta waktu ya. Mudah-mudahan dengan terpilihnya presiden yang baru melanjutkan yang masa tugas yang lama ini itu bisa diturunkan. Saya kira jawabannya itu. Jadi periode kedua nanti punya kebijakan baru gitu Pak maksudnya. Mengevaluasi lah kebijakan awal kemarin, kemudian bisa menurunkan harga-harga yang, dan saya kira perlu ada semacam survei masyarakat itu mampunya harga berapa sih, kan itu bisa disurvei kan ya. Ada banyak profesor dan doktor lulusan luar negeri yang bisa diundang, dipanggil oleh pemerintah untuk membuat survei ya. Saya kira pemerintah punya kesempatan besar untuk membuat acuan berapa sih daya beli masyarakat. Kenapa Mas Alik saya katakan demikian? Karena ini kan ekonomi tumbuh ya 5%, 5,3% per tahun. Tapi kalau harga angkutan mahal, maka pertumbuhan ekonomi ini dimakan oleh angkutan. Jadi kalau penghasilan saya dari tahun ke tahun terus meningkat misalnya, tapi angkutan juga meningkat lebih cepat daripada kecepatan peningkatan gaji saya misalnya, kan berarti gaji saya dimakan oleh angkutan umum ini. Jadi orang nggak sempat kaya, orang Indonesia nggak sempat kaya. Kaya dikit dia harus naik pesawat untuk meningkatkan kinerjanya, dimakan oleh pesawat. Ya. Jadi saya kira ini PR ya. Kalau ingin negara ini maju, kuat dan seterusnya, memang harus ada perhatian yang cukup agar masyarakat bisa menikmati layanan transportasi umum massal yang murah. Gitu. Baik. Pak Sigit, kita akan jeda sebentar. Nanti kita sambung sesi berikutnya. Sahabat, kita masih di program Susio Kota. Bagi Anda yang ingin bertanya langsung bersama Pak Sigit di sini, silakan interaksi bersama kami. Ini langsung sahabat, silakan di telepon 8297299, WA kita di 0812306345. Satu penanya terpilih berkesempatan untuk mendapatkan hadiah pulsa dari SAS FM. Kami akan kembali sahabat tentunya setelah yang berikut ini. Saatnya kita baca istighfar. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim alladzi la Hayyul Qayyum wa atubu ilaihi. Aku mohon ampun kepada Allah yang tiada Tuhan berhak disembah kecuali hanya Dia, Zat Maha Hidup Kekal dan berdiri sendiri, dan aku bertaubat kepadanya. Sahabat, SAS FM akan kembali mengadakan pelatihan sholat khusyuk yang ke-25 dengan pembicara Ustadz Sukadan Asyidik SAG. Beliau narasumber program Indahnya Sholat SAS FM dan juga trainer sholat khusyuk nasional. Beliau akan memberikan pemahaman tentang filosofi gerakan sholat, arti bacaan sholat, korelasi antara sholat dan kesehatan, serta bagaimana cara melakukan sholat dengan khusyuk. Pelatihan sholat khusyuk ini akan diadakan hari Ahad 14 Juli 2019. Sekali lagi, Ahad 14 Juli 2019, jam 9 pagi hingga selesai di Studio 2 SAS FM.
Jika daftar hari ini, biayanya hanya Rp100.000 per orang. Peserta sudah mendapatkan snack dan makan siang. Untuk pendaftaran, kirim SMS atau WA dengan format ketik nama lengkap spasi pelatihan sholat khusyuk. Kirim ke nomor SAS FM 0812 306345. Sekali lagi, ketik nama lengkap spasi ketik pelatihan sholat khusyuk. Kirim ke nomor SAS FM 0812 306345. 107,5 SAS FM bermanfaat, menghibur syar'i. Kita kembali sahabat di program Susio Kota, masih bersama Bapak Insinyur Haji Sigit Susiantomo, beliau pimpinan di Komisi 5 DPR RI. Nah, bagi Anda yang ingin bertanya langsung bersama Pak Sigit, langsung di telepon 8297299 dan boleh disampaikan juga di WA kita sahabat 0812 306345. Satu penanya terpilih berkesempatan untuk mendapatkan hadiah dari SAS FM. Baik, Pak Sigit, ini ada yang mengatakan nih, kalau kita belajar juga dari yang Pak Sigit sampaikan tadi, seperti maskapai AirAsia misalnya, itu murah karena memang pesennya jauh-jauh hari gitu Pak, misalnya 6 bulan lagi gitu kalau berangkat. Ada pengamat transportasi yang mengatakan bagaimana kalau misalnya pemesanan tiket itu juga demikian gitu, jauh-jauh hari, nggak mendadak besok berangkat, itu katanya memang dampaknya agak mahal gitu kalau mendadak beli seperti itu Pak. Nah, ini gimana pendapat Pak Sigit terkait hal itu Pak? Ya, kalau yang jauh-jauh hari sebetulnya bisa-bisa saja ya, tapi kan penumpang ini tidak bisa semuanya jauh-jauh hari ya. Iya, iya. Jadi memang secara umum harus ada tiket yang murah. Kalau promo, kalau jauh-jauh hari paling berapa yang dilepas ya? Paling dari 300 tiket yang dilepas cuma 10 ya, 20 yang promo. Masa semuanya promo bisa? Nggak mungkin, rugi mereka nanti. Misalnya AirAsia cuma 90.000 atau berapa itu ya? Sampai Singapura misalnya, ya, kan? 90.000. Itu kan paling yang dilepas cuma 1 atau 2 tiket. Masa 300 tiket 90.000, walau semuanya jauh-jauh hari ya, 6 bulan sebelumnya ada 300 orang ya, semuanya 90.000 semua, pesannya 6 bulan sebelumnya. Kan nggak mungkin ya, pasti ada kuotanya Mas Ali. Dan kuotanya pasti tidak banyak. Yang banyak, yang mayoritas ya harga rata-rata itu gitu. Jadi ini untuk cross check ya, pendapat pengamat itu saya kira tidak benar. Yang jauh-jauh hari itu paling 10, ini sudah hebat itu, 10% jadi dari kuotanya nggak semua gitu ya. Nggak semua, kalau semua ya. Kalau semua 90.000 semua, sementara mereka pesan misalnya ada rombongan wisatawan ya, 100 orang pesan AirAsia, semuanya 90.000 semua. Bangkrut AirAsia. Iya. Paling ya nanti dia bilang maaf sudah habis gitu kan. Baik. Jadi intinya nih harus di ini ya Pak ya, di afturnya ataupun di pajak onderdil ini yang memang intinya ada di sana gitu ya. Bagaimana kalau tiket itu pengen berkurang, pemerintah harus bisa mengendalikan harga aftur dan harga dan pajak onderdil. Nah, kabarnya harga minyak sekarang turun. Harusnya sejak 3 bulan yang lalu harga minyak itu turun, aftur turun. Mestinya, ya kan? Nah, mestinya tiket turun kan? Tapi kenapa kok nggak turun? Nah, ini ada faktor lain, kemungkinan ada mafia tiket ya. Dan itu sudah menjadi ranahnya bukan lagi Komisi 5 kalau bab mafia gitu. Itu sudah ranahnya Badan Persaingan Usaha KPPU ya, Komite Persaingan Usaha, dan mereka sudah membuat sebuah panel untuk menyelidiki adakah mafia tiket gitu. Emang sekarang ini kan maskapai kita ini cuma dimiliki oleh 2,
perusahaan. Ya, yang satu grup Garuda, yang satu grup Lion. Ya sudah itu. Udah itu Sriwijaya itu kan punyanya Garuda sekarang. Dibeli oleh Garuda. Termasuk Citylink ya. Sementara Citylink Garuda. Yang lainnya kan apa? Lion, Batik itu kan Batik Lion semua. Wings Air gitu, satu grup ya. itu. Iya, satu grup. Jadi Baik. duopoli. Jadi apakah benar ada monopoli tiket atau duopoli tiket? Itu urusannya KPPU, dan sayang sekali sampai sekarang belum keluar itu ini hasil dari penelitiannya. Kita sudah dorong gimana ini KPPU? Oh ada tak gitu, ada mafia tak di situ. Ya. Saya jadi teringat juga terkait Honda sama Yamaha Pak, itu kan juga disinyalir harganya gitu ya. Ya, ada kali harga memang dimainkan agak tinggi gitu katanya. Makanya begitu. jadi begini Mas Ali, negara ini bisa maju. Kalau semua komponen masyarakatnya semangat untuk memajukan bangsa ini. Kalau ada yang main-main gini, main di pinggir jalan begini ini gitu ya. Apakah itu pengusaha, apakah itu pejabat, pemerintah, apakah itu ya rakyat sendiri, kalau main-main ya susah gitu. Ya, memang semuanya harus punya kertek yang sama, nawaitu yang sama. Iya. Nanti rakyatnya punya nawaitu yang sama, pejabatnya untuk cari kursi saja, untuk pencitraan, cari kursi. Setelah cari kursi dapat ya sudah gitu. Terus pengusahanya cari untung dirinya sendiri, memperkaya diri dan sebagainya. Jadi berat. Memang nawaitunya harus sama. Harus sama semua ya. Baik, Pak Sigit, itu kalau kita bahas sudah kita ulas tadi terkait penyebabnya dan apa yang harusnya diturunkan seperti itu ya Pak, aftur dan juga pajak impor dari onderdel di maskapai atau pesawat itu sendiri. Berikutnya terkait pengaruh ini Pak, terkait pengaruh. Sebenarnya bagi masyarakat itu tiket pesawat yang tinggi itu pengaruh apa tidak terhadap transportasi, yang mana saat ini kita tahu tol kita sudah Trans Jawa ini, orang-orang dari Jakarta bisa langsung Surabaya, Jakarta bisa langsung Malang begitu, ataupun laut juga ada begitu. Apakah ini sebenarnya tidak masalah, saya pakai daratnya nggak apa-apa gitu? Gimana Pak? Ya pasti berpengaruh. Jadi ketika tiket mahal maka kan penumpang pesawat jadi berkurang. Ketika penumpang pesawat berkurang maka pendapatan maskapai kan berkurang. Ketika penumpang berkurang maka yang kami bangun ya, usulan pemerintah yang kami setujui ya, karena DPR kan yang punya hak budgeting ya kan, memberi anggaran kepada pemerintah. Pemerintah mengusulkan dibangun Pak bandara di A, B, C, di kota A, di kota B. Kenapa? Pertumbuhan penumpangnya luar biasa Pak, harus diperbesar, kalau enggak cukup, kita tidak bisa melayani masyarakat dengan baik. Itu kan alasan pemerintah. Akhirnya kan ketika kita anggarkan ternyata sekarang turun semua gitu. Sehingga banyak bandara yang kosong, sepi mungkin. Sepi. Lah itu kan berarti ada pemborosan anggaran yang luar biasa. Mestinya anggaran itu bisa digunakan untuk mencetak sawah, ya kan? Terus untuk memperbaiki jalan, untuk memperbaiki pelabuhan, misalnya anggaran itu. Tapi karena ada prioritas pemerintah ini, penumpangnya waktu itu naik ya, sekian 10%, 12% per tahun, Pak. Nah, ketika sudah dianggarkan, dibangunlah pelabuhan lebih baik, runway pesawat juga diperpanjang. Itu kan bukan ratusan miliar lagi, sudah kalau di total sudah triliunan ya kan? Tiba-tiba sekarang hanya gara-gara permainan, kalau memang betul duopoli tadi itu, KPPU menengarai ada duopoli tadi ya. Bukan monopoli Pak, tapi duopoli ya. Karena dua yang memonopoli ini gitu. Dua. Itu kan negara rugi ya kan. Udah bangun ini bangun itu ternyata sepi ya kan? Terus pajak bandara, pajak ini kan jadi rugi. Jadi akhirnya apa, kita salah menempatkan anggaran untuk membangun. Jadi bangun bandara yang mestinya tidak perlu dibangun ya. Terus akhirnya pajak berkurang. Karena penumpang berkurang, wisatawan berkurang. Akhirnya pendapatan daerah jadi berkurang, ya kan?
Jadi rentetannya besar hanya gara-gara dua poli. Jadi begitulah Mas Kapi, kalau tadi nanya rentetannya bagaimana? Rentetannya panjang Pak Alik ya. Iya, baik. Nah, kalau kemudian sekarang kita alhamdulillah sudah ada tol dan seterusnya, masyarakat bisa beralih ke tol ya kan. Tapi mereka mengelola tolnya mahal lagi. Makanya saya kira perlu survei. Pemerintah perlu membuat studi tentang berapa sih idealnya diinginkan oleh masyarakat yang wajar bagi masyarakat level masyarakat Indonesia yang pendapatannya per tahunnya mungkin di bawah 5.000 atau di bawah 8.000 dolar. Baik. Ya. Kita angkat telepon Pak Sigit. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Pak Edi ya. Iya, Mas Ali. Baik, Pak Edi, kabarnya sehat nggih? Alhamdulillah. Ya. Silakan Pak Edi. Halo Pak Edi. Halo. Ya, sudah Pak. Silakan Pak. Assalamualaikum Pak Sigit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, melihat kondisi ya terkait dengan mungkin kalau sejak bulan-bulan kemarin itu tiket pesawat mahal, tarif tol dan sebagainya. Itu sempat dalam benak saya itu berpikir kenapa ya kinerja pembantu presiden atau menteri-menteri itu kesannya ada yang hilang lempar tanggung jawab itu terkait dengan mungkin tiket antara Menteri Perhubungan, Menteri Keuangan dan sebagainya. Penyebabnya itu seperti itu. Kenapa di Singapura yang notabene bukan penghasil minyak dan sebagainya itu bisa jual murah, kok kita itu yang menghasil minyak nggak bisa gitu. Dan banyak lagi lah dengan ada yang bilang ini ada kaitannya dengan banyaknya utang negara kita sehingga apapun dinaikkan terkait pajak dan sebagainya. Seperti itu analisisnya. Karena masyarakat itu kan maunya nggak paham terkait dengan kondisi mahal barang atau berupa jasa itu ya. Maunya kan mintanya yang murah atau yang istilahnya proporsional gitu loh, enggak. Kok bisa lebih mahal orang luar daripada kita. Itu kerjanya menteri-menteri seperti apa kok nggak bisa mengatasi seperti itu sih. Saya kira itu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik Pak Edi, terima kasih telah bergabung. Nanti akan kita tanggapi di sesi berikutnya Pak Sigit ya. Kita akan jeda sebentar. Sahabat, masih di program Susio Kota bersama Bapak Sigit Susiantomo. Kami akan kembali setelah yang berikut ini. Catatan informasi. Catatan informasi yang pertama, sahabat dari Surabaya, bangunan tua hibah dari Kemenku di Surabaya untuk lapangan sekolah. Salah satu aset pemerintah kota Surabaya berupa bangunan tua di kawasan Kertajaya yang merupakan hibah dari Kementerian Keuangan akan digunakan sebagai lapangan sekolah dasar negeri Kertajaya. Kepala Dinas Pengelolaan Bangunan dan Tanah Kota Surabaya Maria Teresia Ekawati Rahayu mengatakan Pemkot Surabaya mengajukan hibah ke Kementerian Keuangan pada 23 Mei 2018. Menurutnya, sahabat, rumah yang dihibahkan itu merupakan rumah negara golongan 2 tipe A permanen dengan luasan mencapai 212 meter persegi. Setelah gedung tua diserahkan, lanjutnya pihaknya langsung melakukan pengamanan aset baik administrasi maupun pemasangan papan keterangan aset milik Pemkot Surabaya. Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini, sahabat, sebelumnya mengatakan awalnya melihat aset tanah Pemkot Surabaya yang ada bangunan rumah milik Direktorat Jenderal atau Dirjen Pajak Kementerian Keuangan. Namun karena gedung tua tersebut sudah lama kosong dan tidak ditempati, akhirnya Pemkot Surabaya pun mengajukan hibah kepada Kementerian Keuangan. Catatan selanjutnya dari Jakarta, sahabat, Ketua KPAI menyampaikan pendidikan agama penting untuk karakter anak. Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI Susanto menilai pendidikan agama di sekolah adalah hal yang penting bagi pembangunan karakter anak. Yang menilai, sahabat, pendidikan agama perlu karena selaras dengan semangat kebangsaan. Susanto menjelaskan ada 5 alasan mengapa pendidikan agama di sekolah sangat penting. Pertama, Indonesia merupakan negara yang berlandaskan pada Pancasila. Kedua, pendidikan nasional berfungsi untuk mengembangkan kemampuan dan juga membentuk watak masyarakat. Kemudian yang ketiga,
Ini adalah jika saat ini masih ada anak-anak yang melakukan tawuran, padahal nilai pendidikan agamanya bagus, tidak dibenarkan menjadi alasan pendidikan dihapus. Alasan yang keempat, pendidikan nasional bertujuan untuk mengembangkan potensi peserta didik agar menjadi manusia beriman dan bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. Demikian sahabat catatan informasi kami ambil dari Detik dan Republika. 107,5 SALS FM bermanfaat, menghibur syar'i. Ya, sahabat, kita kembali di program Sosio Kota bersama Bapak Sigit Susiantomo, pimpinan di Komisi 5 DPR RI. Anda yang ingin interaksi bersama wakil Anda di sini, silakan di telepon 8297299, WA di 0812306345. Ini langsung sahabat dan live. Satu penanya terpilih berkesempatan untuk mendapatkan hadiah dari SAS FM. Baik, Pak Sigit, kita tanggapi tadi terkait Pak Edi yang di telepon tadi. Iya, Pak Edi, memang persoalan yang namanya tiket ini sepertinya tidak bisa hanya diselesaikan oleh satu kementerian saja. Harus kumpul 4 kementerian minimal. Yang pertama Kementerian Perhubungan, ya ini nggak apa-apa lah, ini informasi untuk sahabat SAS FM juga kan, mumpung kita ketemu sama anggota DPR. Jadi nggak santai aja, nggak usah ini wah itu pembicaraannya terlalu melip gitu, enggak ini semua concern kita semua ya. Jadi menurut saya oleh karena itu setiap pejabat pemerintah tidak boleh sektor minded gitu, hanya sektoral berpikirnya, harus multisektor. Kenapa? Itu tadi ternyata hanya masalah tiket saja, sederhana kan Pak. Yang ngeluarkan tiket kan maskapai, tapi atas sepertujuan pemerintah gitu. Pemerintah setuju gitu. Ya oke, jangan mahal-mahal, kan pemerintah mengawasi nih. Jangan sampai tiket itu kemahalan, kemurahan. Nah, ini keluhan masyarakat sudah banyak. Nah, bagaimana pemerintah sebagai bagian dari pelayanan kepada masyarakat, keluhan masyarakat kan banyak ini. Mereka harus merespon kan. Pemerintah juga dipilih oleh rakyat juga ya. Rakyat ini sedang merasa tiket kemahalan gitu. Maka mereka harus berkumpul ini gitu. Nah, ini tidak mudah Pak, menyatukan sektor-sektor ini. Misalnya Menteri Perhubungan, kumpul Menteri BUMN, kumpul Menteri Keuangan, kumpul Menteri ESDM. Masing-masing kan ada ini, misalnya Aftur untuk diturunkan sebentar dulu Pak. Aftur ini sekarang yang mengerjakan pengeboran minyak masih sebagian besarnya masih perusahaan asing, misalnya begitu. Tidak semuanya Pertamina. Ya kan? Ini juga menghasilkan devisa. Dari hitung-hitungan harga sulit ini untuk bisa turun, bisa-bisa mengurangi devisa kita nanti. Itu urusannya panjang juga Pak gitu. Iya. Memang saya bisa memahami persoalan seperti ini yang dirasakan oleh menteri. Menteri pengennya oke, kalau rakyat pengen. Saya masih ingat ketika Pak Yonan dulu sebagai Direktur KAI menaikkan tiket kereta dari Bogor Jakarta itu 2.000. Masyarakat itu enggak mau, naik 2.000 aja enggak mau mereka. Waktu itu Pak Yonan bilang begini, Pak, 2.000 itu harga rokok aja enggak sampai lebih dari 2.000 Pak. Masa satu batang rokok berapa Pak? Satu batang berapa ya Pak? Saya soalnya bukan perokok ya. Kata Pak Yonan, satu batang rokok aja nggak mau mereka Pak gitu. Tapi kan saya sebagai wakil rakyat mempercoba, ini keinginan mereka seperti ini. Cobalah ditunda dulu kenaikannya. Kata Pak Yonan, oke saya tunda gitu. Nah, tapi itu kan hanya persoalan kereta Jakarta Bogor yang mungkin cukup pengambilan kebijakannya oleh KAI saja gitu. Tapi kalau ini kan maskapai ini milik perusahaan itu tadi kan. Kalau diturunkan nanti mereka bagaimana ininya gitu. Beli afurnya lah. Kalau afturnya pemerintah turunkan juga hubungannya sama devisa.
Kalau pajak materialnya, onderdilnya itu dikurangi, hubungannya sama penerimaan negara, ya Pajak kan? itu. Pajak juga. Nah, ini harus betul-betul harus kumpul mereka gitu. Kalau diselesaikan sendiri-sendiri memang tidak bisa. Jadi Pak Edi, kalau tadi ditanya bagaimana kinerja pemerintah secara keseluruhan, ya mereka harus bekerja lebih keras lagi untuk bisa menurunkan tiket gitu. Maksud saya bekerja lebih keras lagi, ya bekerja antar sektor tadi yang lebih baik, kerjasamanya harus lebih baik lagi, jangan sektoral seperti sekarang ini. Kalau hanya sektoral, maka saya katakan kinerja mereka tidak bagus kalau hanya sektoral loh ya, karena tidak akan bisa menurunkan harga tiket gitu. Ya, perlu bersama-sama. Harus ini. bersama-sama. Mungkin juga dengan satu lagi menteri Bappenas ya, 5 Bappenas karena dia perencanaan pembangunan kan. Kalau ini dikurangi pendapatannya dari mana nanti, kalau ini dikurangi nanti pertumbuhan ekonomi bagaimana, karena kan gitu. Kalau harga aftur diturunkan nanti pajaknya dari mana selain dari itu ya, devisanya dari mana penggantinya gitu. Ya, apa penggantinya nih gitu ya, kalau terus misalnya. BUMN nanti kalau dikurangi nanti gimana perusahaan ini? Sebagian perusahaan sudah listing di bursa saham kan. Kalau dikurangi bagaimana? Tidak menghasilkan pendapatan yang cukup signifikan bagi para pemilik saham, maka mereka lari. Kalau mereka lari dijual sahamnya, bisa-bisa turun harga sahamnya Harga kan gitu. sahamnya Jadi turun. memang betul. antar sektor harus kumpul, dan sebetulnya ada sarana untuk berkumpul, yaitu Menteri Koordinator Negara Kemaritiman ya, gitu. Jadi saya kira itu jawabannya Pak Edi. Saya tidak bisa mengatakan lebih jauh, tetapi kalau kementerian itu mau berkumpul antar sektor, saya akan kasih apresiasi, itu berarti kinerjanya baik gitu. Tapi kalau mereka tetap bertahan dengan sektor masing-masing, ya wah susah itu ya. Berat, kita tidak bisa terlalu berharap kalau sudah begitu. Memang keinginan masyarakat itu menurunkan tiket aja kok nggak bisa kayak gitu ya Pak ya. Tapi ternyata memang permasalahannya agak rumit ternyata nih Pak ya. Berhubungan antar satu dan lainnya nih sepertinya ya, antara pajak dan lain sebagainya. Devisa yang ngebor minyak. Oke, Pertamina sekarang, tapi seringkali Pertamina JO, ya, joint operation dengan perusahaan asing, misalnya begitu. Nah ini belum tentu mau juga disuruh nurunkan. Terus nanti aku jual berapa, rugi, gitu itu ya. Memang harus duduk bareng dengan Menteri ESDM, ya, Menteri Perhubungan, Menteri ESDM itu. Makanya Mas Alik, solusi dan jalan keluarnya apa? Inovasi kalau menurut saya. Inovasi di apanya nih Pak? Inovasi mencari solusi, misalnya ada seorang teman dari ITS, dokter ya, dari ITS mengatakan, Pak, itu aftur itu bisa dari gas juga bisa Pak, gitu. Tidak harus dari minyak, oil ya, tapi dari gas bisa. Gas di refinery jadi aftur bisa. Bisa, tapi punya enggak kita teknologinya? Lah, itu pertanyaan penting. Kalau kita punya teknologinya sekarang ini yang ditambang oleh Pertamina dan seterusnya, lebih banyak gas yang didapatkan dari perut bumi daripada minyaknya. Gitu. Nah, kalau kita punya teknologinya, ya pemerintah harus berinvestasi untuk bikin refinery, merubah dari dari minyak. Gas, dan bukan dari minyak lagi, tapi dari gas menjadi aftur. Gitu. Bisa nah, ya itu, ternyata. Bisa. Nah itu kita punya enggak teknologinya? Nah jangan-jangan teknologinya kita enggak punya, beli teknologi luar Amerika, akhirnya mahal sama juga aja. Gitu kan. Iya. Inovasi. Gitu. Inovasi ya. Saya kira di tengah kondisi stuck seperti ini justru lapangan atau tantangan terbuka bagi para dokter di ITS, para dokter di UGM, untuk di ITB, ikut memikirkan ini nih, untuk menemukan sesuatu yang bisa membuat bangsa ini makmur. Misalnya, udah sekarang ganti saja dengan
listrik, misalnya begitu. Listrik, Pak. Cuma Tenaga kan listrik, ya. Tenaga listrik yang bisa yang sudah ada ini kan baru mobil listrik, ya kan. Pesawat listrik kan belum ada. Jadi Iya. ya itu. Mungkin itu ke Ininya, depan lagi ya, Pak, ke depan lagi harus cari. Kalau baru sejak sekarang PTDI itu diarahkan untuk pesawatnya listrik, ya gitu. Itu terobosan teknologi selalu ada dan mestinya bisa. Mungkin gitu. saat ini kita tertawa-tertawa terkait ide itu ya, Pak, ya. Betul. Tapi belum tentu nih, 10 tahun lagi bisa jadi terrealisasi itu ya, Pak. Betul. Jadi dunia nanti sudah tidak lagi butuh dengan Minyak. gas, dengan minyak, semuanya listrik. Listrik. Ya. Listrik bisa dari apa? Tidak harus lagi dari batu bara, dari panas bumi bisa. Iya, Kan? iya. Dari surya tenaga ini bisa gitu iya. ya. Lebih banyak source-nya lebih banyak, Pak, ya, Lebih kalau banyak, listrik ya. karena gunung berapi kita lebih banyak, nomor 2 di dunia gitu. Iya. Jadi yang mantap ini. banyak itu Jepang, ya kan. Selandia Baru juga banyak. Tapi oleh karena itu panas buminya banyak. Negara yang paling hebat memanfaatkan panas bumi atau geothermal itu Selandia Baru. Iya, Kita lihat jalanannya di sana. rapi, kantor-kantor sampai malam terang semua kantor-kantor itu. Iya, nggak ada matinya gitu. Nggak ada matinya. Mereka kayak kelihatan boros gitu, tapi ternyata memang karena murah. murah gitu. Iya, pakai geothermal. Jadi terobosan teknologi sekarang, inovasi teknologi. Nah, saya kira tantangan untuk generasi milenial, ya kan. Tantangan untuk para dokter-dokter ya, profesor-profesor ini. Iya, mereka yang sudah dikasih negara biaya untuk beasiswa sekolah, misalnya. ya kan. Ini saatnya tolong tunjukkan kepada kami kan anggota DPR berusaha untuk menyambungkan antara keinginan rakyat dengan pemerintah. Nah, oleh karena itu yang bisa kami lakukan adalah membuat regulasi yang memungkinkan. Nah, regulasi itu bisa dikuatkan lagi dengan masukan teknologi-teknologi baru. Kalau ada teknologi baru pasti kita akan dorong untuk bisa mempengaruhi kebijakan pemerintah. Terutama dalam penentuan harga. Jadi tadi Mas Alik, Indonesia maju ternyata apa? Semua sektor kita ini harus bergerak semua. Bergerak. Nggak boleh hanya sendiri-sendiri ya, Pak. Iya, termasuk diantaranya sektor pendidikan tinggi, ya kan? Pendidikan tinggi, BPPT, kemudian apalagi litbang kementerian itu cari apa caranya gitu. Inovasi terbarukan ini kayak apa gitu ya, Pak ya. Iya. Baik Pak Sigit, kita akan jeda sebentar. Nanti akan kita sambung sesi yang terakhir dan juga kita jawab pertanyaan dari pendengar yang telah bergabung. Sahabat, masih di program Susio Kota, kami akan kembali setelah yang berikut ini. Saatnya kita baca istighfar. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Aku mohon ampun kepada Allah yang tiada Tuhan berhak disembah kecuali hanya Dia, Zat Maha Hidup Kekal dan berdiri sendiri, dan aku bertaubat kepadanya. ...107,5 Salsa FM bermanfaat, menghibur syar'i. Kita kembali sahabat di program Susio Kota bersama Bapak Insinyur Haji Sigit Susiantomo, beliau pimpinan di Komisi 5 DPR RI. Nah, bagi Anda yang ingin bertanya di sini, sahabat di WA 0812-306345. Baik Pak Sigit, kita ke pertanyaan pendengar. Ini ada 2 pertanyaan Pak Sigit. Yang pertama ini dari Mbak Anissa ya. Ini tidak terkait tema Pak Sigit, tapi masih berkaitan dengan di bidangnya Pak Sigit begitu ya. Nah, ini Pak Sigit, apakah di Kementerian PUPR itu menyediakan perumahan murah untuk generasi milenial, Pak? Nah, menurut saya ini sangat penting sekali Pak Sigit. Pemerintah itu bisa menyediakan rumah murah yang
syaratnya mudah, DP dan cicilan murah untuk milenial, mengingat harga tanah dan rumah itu semakin mahal semakin hari Pak Sigit. Ya, gimana nih Mas? Generasi milenial ini, Pak. Butuh rumah nih. Jadi generasi milenial ini sudah beda dengan masyarakat pada umumnya sudah ya. Sepertinya gitu Pak. Saya kira kalau program secara khusus nggak ada ya, nggak ada. Kalau menurut saya generasi milenial itu kan apa yang membedakan generasi milenial dengan generasi baby boomers atau generasi X, ya kan? Yang membedakan karena generasi milenial ini penuh dengan inovasi gitu. Banyak ide mereka biasanya kayak gitu Pak ya. Banyak inovasi. Menurut generasi milenial, kalau generasi milenial ini besar ya mendominasi angkatan kerja kita, mungkin kantor nggak dibutuhkan. Yang dibutuhkan kafe Pak. Karena mereka bisa bekerja di kafe-kafe itu. Yang dibutuhkan wifi Pak. Ya. Yang dibutuhkan wifi, kopi, yang tidak perlu. Mereka bisa berjalan ke mana saja bisa gitu. Nggak perlu kantor. Jadi kantor akan banyak yang tutup nanti. Karena mereka bekerja di kafe-kafe dan berada di bis, di kendaraan umum dan seterusnya. Mereka bisa bekerja semua di situ. Iya. Nah, jadi kenapa? Ini penuh inovasi mereka. Oleh karena itu saya kira generasi milenial jangan berharap rumah murah. Ini rumah murah itu ya karena anggaran negara terbatas ya untuk masyarakat yang mungkin uneducated ya kan, ya, tapi mereka butuh ya mungkin lebih cocok untuk generasi-generasi di atas kita gitu. Misalnya ada orang usia 60 atau 50 belum punya rumah. Nah, itulah kita kasih rumah murah. Kenapa? Dari sisi kerja mereka sudah nggak mungkin lagi bisa bekerja lebih hebat daripada sebelumnya kan. Dimakan usia sudah. Anak mereka sudah banyak ya kan, istri. Jadi mereka menanggung dengan usia yang semakin meningkat, yang mengurangi kinerja mereka ya karena usia. Tapi kebutuhan bebannya semakin berat. Nah ini milenial kan sebaliknya. Justru milenial ini harus bisa menopang ya generasi tua yang menuang seperti itu. Ya, mengurangi beban mereka. Oleh karena itu ini info untuk generasi milenial. Lapangan kerja di Selandia Baru, saya baru ke sana. Lapangan kerja di Moskow, di Rusia, saya baru ke sana juga. Lapangan kerja di Eropa, di Jerman, anak saya sekolah di sana. Di Perancis dan seterusnya itu terbuka untuk anak-anak milenial ini, apalagi yang pendidikannya bagus, misalnya sudah lulus S1, lulus S2 gitu, banyak di sana. Silahkan itu nyebar gitu. Apalagi jumlah mereka sekarang membutuhkan generasi muda itu untuk membayari pajak yang menjamin orang tua mereka yang menua itu jaminan sosial. Oke. Siap. Ya. Kan anak muda di sana sedikit Pak, tambah berkurang. Gitu. Di Jepang malah tidak ada mungkin tambahan. Jadi mereka butuh generasi milenial. Butuh. Kenapa? Perlu ke sana, ekspansi sana. Itu bisa kan, pekerjaan bisa dikerjakan dari sini, dari kafe di sini. Untuk proyek di Jepang, kan? Iya. Jadi menurut saya itu tantangan generasi milenial. Jadi bagaimana mengisi pekerjaan di negara di Amerika, di Jepang, tapi dari sini. Dari sini. Salarinya kan ya pasti gede. Lebih bagus kan. Salarinya sana tapi hidupnya di sini. Enak-enak itu Pak. Memang itu tantangannya. Jangan rumah murah, jangan jadi siapa tadi? Anissa. Menurut saya atau ada gabungan ya, kemudian beli tanah. Anda kumpul, ada 10 orang, 20 orang milenial kumpul beli tanah. Terus? Tanah 10-20 aja. Bikin tingkat sampai 3 atau 4 lantai untuk itu, atau 20 kali 10. Nah, bisa jadi 2 atau 30 kali 10 satu petak 30. Habis itu bangun 4 lantai. Ya, untuk ini ya. Itu mereka 10 orang akan, kalau 4 lantai kan ada 3, jadi 12 rumah model apartemen ya kan. Kemudian
Kemudian yang 2 bisa untuk sewa, untuk bayar cicilannya. Ya. Bisa kayak gitu ya Pak. Bisa, Ini inovatif. Emang Sa- bener Pak Sigit tadi ya, nggak bisa Iya. sendiri-sendiri Pak ternyata ya. Nggak bisa. Harus ini kesama-sama nih kayak gitu, menyelesaikan masalah ya. Menyelesaikan masalah sama. Saya dulu begitu. Heeh. bikin rumah mahal, saya beli tanah. Saya beli tanah, harga tanahnya 2 miliar. Wah, Pak Sigit kaya dong. Enggak, kaya, Pak aku Sigit. pinjem waktu itu. Tak gambar tanah itu, ya. Tanah yang mau saya beli saya gambar. Saya buat hitungan, ya. Kalau ini dijual akan jadi sekian juta. Maka dalam tempo 2 tahun, kalau jualannya lancar itu akan balik. Sudah 2 balik miliar. modal 2 miliar. Oh, oke. Gitu. Jadi kita gambar tok, ya. Gambar. Kita bondo gambar tok. Terus kita pinjem pada orang yang Iya. Baik. Itu ya Pak Sigit. Baik Pak Sigit, ini pertanyaannya dari Pak Andis nih yang bergabung. Saya ingin menanyakan Pak, kira-kira bandara yang sudah terlanjur dipercantik bahkan masih ada yang dalam proses tetapi malah sepi penumpang. Kira-kira ditetapkan solusi seperti apa Pak selain yang sudah disebutkan tadi? Apakah mungkin dimanfaatkan sebagai objek wisata Pak agar tak terkesan mubazir begitu Pak? Terima kasih ya. Pak Andis ya. Iya. Ini yang lagi sedang dipikirkan kan Bandara Kertajati. Bandara Kertajati udah dibangun besar untuk menggantikan Bandara Husein Sastra Negara di mana? Di Bandung, ya kan? Iya. Tetapi masih sepi. Kenapa? Akses jalannya belum ada. Terus sekarang ketika mau dipindah ke sana, ke Kertajati, penumpangnya berkurang. Oh iya. Jadi kita mau bangun akses jalan, bisa-bisa apa namanya berat ya, di anggaran. Jadi bagaimana ini pertanyaan-pertanyaan yang sama. Jadi kemudian Bandara Kulon Progo, Bandara Kulon Progo itu menggantikan Bandara Yogyakarta yang lama itu. Ini juga sedang dibangun besar ya, tetapi kita melihat angka kunjungan wisatawan berkurang karena wisatawan Jogja itu sebagian besar adalah wisatawan domestik. Iya. Kalau wisatawan domestik terus kena tiket pesawat mahal kan jadi turun akhirnya. Demikian juga bandara di Labuan Bajo. Ya kan? Jadi bukan hanya sulit kita mendatangkan wisatawan datang ke situ aja sudah berat gitu. Kenapa? Karena tiketnya mahal. Jadi ini dampak dari tiket. Saya kira solusi bagaimana yang terbaik mungkin jangka pendeknya ya bagaimana kita rekalkulasi lagi tiket ini. Ya baik, Pak Sigit sudah jam 11 nih Pak Sigit. Iya, tidak terasa ya. Terasa nih Pak Mohon Sigit. maaf ini batuk rupanya setelah menikmati Jahe. Wah, jadi batuk. Jadi kurang kayaknya. Batuknya apa? Jahenya tak minum lagi kayaknya nih, Pak Iya, Sigit. Ya, betul. baik. Pak Sigit, ini saya sebenarnya sangat pengen sekali ya di lain kesempatan mungkin Pak Sigit yang habis kunjungan ke mana? Selandia Baru, Moskow. Itu sharing-sharing gitu Pak Sigit. Kira-kira gitu. infrastruktur mereka dan kita itu misalnya Selandia versus Indonesia. Apa pelajaran dari sana kayak gitu Pak? Iya, Hanya bagus itu Pak ya. Baik, Untuk baik. ngiming-ngimingi masyarakat sini. Ternyata kayak gitu di sana gitu Pak. iya. Lain kali ya Pak ya. Iya, Nah insya Allah ini nanti. biar kamu batir Pak, ini pengalamannya Betul. dibagi kayak gitu ya Pak ya. Baik. baik. Terima kasih Pak Sigit atas kedatangannya. Iya. Mudah-mudahan selalu lancar nih Pak aktivitasnya ya Pak ya. Iya. Baik, assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian sahabat perbincangan kita di program Sosio Kota bersama Bapak Sigit Susiantomo, beliau pimpinan di Komisi 5 DPR RI. Terakhir sahabat yang mendapatkan hadiah dari SatsFM yaitu Pak Edi tadi yang ditelepon. Selamat Pak Edi dan ditunggu nanti di handphonenya ya. Akhirnya sahabat saya Alik A3 di Gatekeeper Hani Mufidah pamit sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya Murotal Terjemah Al-Quran.